Tóile añí zibá niki Nur Kamal 360 añáre duwá copyright strike maijjé buli hoi video niyalailam, híba mare prai cótkora 90 zon manúice positive comment goijjé, alhamdulillah. Tóile yá baade zaiyóre 10 zone negative comment ókkol goijjé, añí ziyán Nur Kamal 360 añáre duwá copyright strike maijjé hoilam de video yíanot mazé. Tóile hér bútore ehón hísab gorí sailé cótkora 90 zon zodi ódde dekíle 10 zonor fisé ekzon ekzon tóile negative comment ókkol goijjé. Tóile ehón añárattún kucíc gorá foribó de añára ze niki no zon manúic positive comment ókkol goijjé, positive loiyí, hé no zon hínottún ekzon zibá manúic negative ot zargói manúic íbare añára no zone kucíc goríyore positive ot mazé ano. Tóile hé hísabe aziya no zonor loiyóre hotá no hoiyúm, aziya ekzonor befare hotá hoiyúm de. Tóile ekzon íbare añára no zonottún taniyóre añárar gang or bútore gala foribó de. Tóile hísabe uggwá báiye héçe comment goijjé de, kemon lage ehón? Añáre zibá Nur Kamal 360 duwá strike maijjé, hín strike hín añí háiyore añáttún ehón keén lager hoi fusár lodde duwá. Tó bái, íbare añí yián zuab dibálla buli kucíc goijjúm. Tóile ó bái, tuáñr ziyán comment asé, yián óilde 10 zonor fisé ekkán foijjé de, tó añí yián loi hotá no hoilé faittám. Tobe tuñí zodi negative ot zor goi de dekíle, añáttún tuáñr positive ot tani anonan añár ekkán ham. Tóile hé hísabe bái, íbare añí zuab dibálla kucíc gorír, yiánttún ar ekkán comment dehá zar. Comment yián loiyóre tuáñr yián loi tuñí ki goró? Difference goró. Honnánot mazé uzonor falda beci bari óibo. Tóile yiántu ar uggwá báiye añáre comment goijjé de, আল্লাহ তাআলা আপনার এই আলেমের প্রতি ভালোবাসাকে উসিলা বানিয়ে উলামায়ে কেরামের সাথে জন্নতে একসাথে থাকার তৌফিক দান করুক, আমিন। Tóile ei comment gán dekíyore añáttún beca beci kúci ókkol laiggé, erimma kúci laiggé, añí ei comment yián foriyóre añí nizor nize proud feel goijjí, kiyólla hoilé aziya ze bái báiye añáre ei comment gán goijjé, e bái ibá zodi uggwá nekkar manúic ódde tákile, ar Allah zodi e manúic ibár ei dua yián zodi kobul goródde tákile, tóile yáttún aró boro fawa ei duniyait mazé Allah buliyóre ar kissú óit no fare. Toi yián Allah buliyóre ei comment yián ze bái báiye goijjé, ibáre añár dilottún cúkuriya. Toi hás gorí añár dilottún onolla buliyóre dua. Yá ze erimma gorí aró manúicoré bálobacá dehór, erimma gorí bálobacá deháiyore kiyamot foijjonto Allaye tuáñre manúicor bálobacá yiánore usila banaiyóre Allah tuáñr nek acáre furon gorouk. Ar ze bái ennine Nur Kamal 360 añáre duwá copyright strike maijjé hoiyóre video añí upload goijjí. Video yián ammare zará negative comment goijjó, hítara ekkán hotá yiánore sinta goró. Ze Nur Kamal 360 uggwá alemor birudde zaiyóre awaz tulibálla buliyóre ekkán didabud no goré, dile bada no de de uggwá manúic. Alemore zaiyóre búl dóijje de uggwá manúic. Alemore zaiyóre fonná cíkai diyé de keén goríyore waz gorá foribó, waz eilla gorí goré de niki? Tuáñra iínor waz ókkol goró na, aleme duc bec goijjé, aleme aga husúri goijjé, en hoiyé de uggwá Nur Kamal 360. E Nur Kamal 360 híbaye zodi añáre duwá copyright strike maredde tákile, híbar dilottú ki Allar ki rahámot niyolibo? Ze manúice uggwá alemore zaiyóre búl dóijje de uggwá manúic, hé manúic íbattún añáre duwá copyright strike marite ettór ki muhábarot óibo? Ze manúice uggwá alemore búl dóitte didabud no goré, hérimma uggwá manúice añáre duwá copyright strike maijjé de, uggwá alemor foti bálobacá deháiyore awazore tuli de yiánolla buli. Toi yiánolla buli añáttu dukko ki? Ze manúice alemor birudde zaiyóre awaz tuli fare, híbaye añáre duwá copyright strike mari fare. Añár erimma 10 channel zodi zargói de tákile yián ettór boro hotá no. Uggwá alemore búl dóijje de yián óilde ekkán dhoóñr hotá. Ar ze bái ennine negative comment ókkol gorór, hítarattú yián buzí fara foribó, Nur Kamal 360 añáre kiyólla copyright strike maredde? Kiyólla Nur Kamal 360 añáre copyright strike maredde? Añáre Nur Kamal 360 e yiánolla copyright strike maredde, ziyán niki Nur Kamal 360 e uzuror babute uldha awaz di, uzuror birudde awaz tullil. Awaz yiánore añára attack goijjí de yiánolla buliyóre Nur Kamal 360 añáre copyright strike maijjé de. Nur Kamal 360 e zin uzurore sebok dil, Nur Kamal 360 e zin niki uzuror búl dóijjil, e búl ín dahái di de yiánolla buliyóre ki maijjé de? Copyright strike maijjé de. Ar yián sinta goró, Nur Kamal 360 hoódde añár video tuille de, hétolla buliyóre añí copyright strike mari di. Yián buzíballa kucíc goró, Nur Kamal 360 e zeilla uzuror uldha gorí awazore tuli di. Hérimma zodi añíyo zodi uzuror uldha awazore tulitam buliyóre, Nur Kamal 360 e añáre honó ottót mazé copyright strike maitto né? Onoráttu yián buzí fara foribó. Añí ekmatro Nur Kamal 360r awaz mozin awaz no tuli de yiánolla. Ar honó wajá nai. Onorá híyan sinta goró. Nur Kamal 360 e zeilla uzuror búl dóijje, añí zodi héilla búl dóriyóre zaitam, Nur Kamal 360r 1000 zodi añí video tulitam buliyóre, honó ottót ki añáre strike marito né? Onorá yián comment box ot mare zanai diba. Ze bái báiye negative comment goijjé, bái híbaye e hotágan zanai do. Ki alemore búl dóijje de yián boro hotá óiye, ar náki añár channel ot mare duwa copyright strike maijjé de yián boro óiye? Ar onorá fottí ekzone yó comment box ot mazé yián zanai do, ki alemore búl dóijje de yián boro dhahosúri óiye, ar náki añár channel ot mare duwa copyright strike maijjé de yián boro óiye? Onorá fottí ekzone comment box ot mare zanai diba buli acá gorí.